それでは、第2セッション、午後のセッションを始めたいと思います。午後のセッションは2つありますが、まず第2セッションとして、テーマ、オーナーシップと市民参加ということで、まずはじめに20分間、世界風力エネルギー協会で事務局長をされているステファン・ゼンガーさんに、基調講演をお願いいたします。でその後、また先ほどのように、パネリストに登壇していただいて、対話、ディスカッションをやっていきたいと思います。それではまず簡単に、スピーカーの、ステファンさんのご紹介しますけれども、ステファンさんは、世界風力エネルギー協会で事務局長をされておりまして、まあ、世界の風力発電の普及発展というのを、リードする役割を担っておられます。で世界風力エネルギー協会は、毎年、世界風力会議というのを開催していまして、その中で、一つ重要なワーキンググループというかセッションというか、グループがいまして、そこで、コミュニティパワーということを、まあ、世界中の経験なり、実績というのを共有して、まあ、これから先その地域で、民主的にデモクラティックに、自然エネルギーを増やしていく、そのためにはどうやったらいいのか、どういう考え方なのかということを、まあ、いろいろ議論しているグループがあって、まあ、そこのところにもコミットされています。というわけで、最初の、スピーカー、ステファン・ゼンガーさん、講演をお願いいたします。Thank you very much for this kind welcome, and thank you very much for inviting me to this important event. It's a great pleasure to be here again. PDF. What's that? Did smack.Thank you very much for also inviting me here and for offering us this opportunity of working together for this important event. I think for Japan, it's a very important point of time. I want to give you an idea of the importance of community power, starting with an overview of the development of wind power in the world, and then giving you some reasons why we feel community power is important and what we feel, how community power can be done.Give you a very brief overview of the history of wind power utilization. This is mainly referring to Europe, of course. So the first windmills, and of course we have to understand that this used to be over centuries done on the community level, on the local level, because it was usually owned by one person. The first windmills came to Europe from the Arabian countries in the 12th century, and they distributed all over Europe.So that in the end of the 19th century, there were 20,000 windmills around in Germany and 200,000, that's a rough estimation, in Europe. Actually, the 20,000 in Germany in the 19th century, that's about the number we have modern wind turbines today in the country. Then in the end of the 19th century, pioneers, especially one from Denmark, Paul Lacour, started generating electricity from wind power.And then technology improved, and in the 1930s, there's been first ideas of having multi-megawatt, really big wind generators. But actually, at the same time, after the Second World War, slowly, politicians started to phase out windmills, like mills, traditional water mills in general, and there was in Germany a special law dedicated to promote the decommissioning of windmills, also, hydro mills in Germany. Also, that led to a preliminary stop of research on wind technology, and so you can say that around 1970 there was hardly any windmill activities left in Germany. I think that accounts for most European countries until the oil crisis in the 1970s started, and then the Renaissance started. And it's very interesting to see that a very big step was taken technology-wise in Denmark at the end of the 1970s again, where a community
developed a multi-megawatt turbine. It's 2 megawatt turbine, that's a size that is still very common today. So wind turbine owned by a school that was really developed by the teachers and by volunteers. And this wind turbine is still in operation and started in 1978. So this kind of technology achievement was done based on community involvement. At the same time, we saw in Germany, also in other countries, some so-called failures of the big industry. In Germany, a 3 megawatt prototype of a windmill was, of a wind turbine, a modern wind turbine, was erected in 1983 by some of the very big companies, amongst them RWE, is one of the big utilities in Germany. It was only in operation for a couple of weeks, and it failed. It did never work properly. It's very strange that at the same time, while a community in Denmark started or had already a turbine of a similar size in operation that worked very well, the German big companies, they failed in doing that. There might be some reason behind that, and we have one quotation of one of the board members of one of these companies who said, we need Grovian in order to demonstrate that it does not work, because they didn't, of course, want to have competition to their nuclear and coal power stations. I found a very interesting also piece in a so-called renewable energy museum in Italy, where you saw, you can see a 55 kilowatt turbine also developed in the 80s, developed as you can see by Fiat, very big company, together with Enel, big utility, and they're writing there, probably it's still there today, that failed, it didn't work. Kind of shame for these companies if you see again what the community did in Denmark at the same time. So obviously there were some other reasons behind that, and just the big companies had not really an interest and incentive to doing that. So as we can see, this really, the development from the beginning was driven by communities. That's important to understand. So we are today at a worldwide capacity of modern wind turbines of almost 240, well, now certainly has crossed already 240 gigawatt. You can see when we look around the world that, again, starting from such small initiatives, some countries have reached now really high shares of wind power. China has become the leader in wind power with a total installed capacity of more than 60 gigawatt, followed by the United States, Germany, and Spain, and India. These are the top five countries in wind power installations. And you have a look at the offshore installations. That's also something I'd like to mention in this context, because many people, especially I think in Japan, they have a lot of hope in offshore wind. We have not yet gathered the complete figures from 2011, so this is 2010, but what you can see here is that the share of offshore wind in the total global installations is quite marginal. It's below 2%, and actually according to the preliminary figures that we have, the share of offshore wind went down in the past year. So that's something you can see, that really the mainstream of wind technology utilization today is, and in the at least midterm future, will be onshore wind farms. So when we have a look at some more key figures, I think it's very impressive to see that wind power today generates around 500 terawatt hours. That's equivalent to Germany's electricity demand and represents around 3% of the global electricity demand. Some countries have a much higher share than that, of course. Denmark is the leader but the 21% may not even be true. I think it's even a bit more right now. Followed by Portugal, Spain, both of them coming close to 20%, and Germany having now almost 10%. We have countries that have set up very ambitious targets. So China had initially, a couple of years ago, a 2020 target of 20 gigawatt for 2020. That is now more close to 200 gigawatt. In Germany, the German Wind Energy Association made a calculation that if you use only 2% of the land area, that would be suitable for wind power, enough wind, no other reasons why not to use it, then that could contribute to cover 2/3 of Germany's electricity supply. And the Indian Wind Power Association has published also a report that they would like to see 20% of India's wind electricity covered from wind by the year 2020. And the government today in India is now rather supportive of such an ambitious target. Of course, we've seen
success in many countries, but there are some uncertainties, of course. For example, in the US, one of the big markets still, there are some uncertainties about the future support scheme for wind, the production tax credit. And Spain recently suspended all support for renewable energy electricity generation. What we see as the basic preconditions for wind power is five policy principles should be followed. One is have a level playing field, of course, no distorted margin, markets, investment security. That's especially important when we talk about involvement of communities. The communities that they can benefit directly, the communities where the wind power is harvested. And I'll come back to that a bit later in detail. And secure and efficient promotion scheme is also something which is worthwhile having a closer look when we look at the expected return on investment, which type of investor expects which return, and provide access for newcomers and independent power producers. So all these discussions are usually taking place on the local level, and that's something I'd of course like to encourage you in Japan to look into this and try to support such initiatives. So we see that a well-designed feed-in tariff is a very good driver to enhance community investment, because then they have investment security and they can make sure that they get the money back that they invest. Now, let's have a look at the importance of community power. And we know that, of course, when we use wind energy, the wind turbines are close to where the people are living. So it is important what the people think about the wind turbines. And obviously, there's a quite different attitude when we compare community-owned wind farms and those that are compared by companies that are not directly related to the community. So you can see here a study. This one here is from Scotland, which resulted, made a survey amongst the neighbors of or people in the community, two communities, one where there is a wind farm that is owned by the community. This is the blue boxes here, the Giga wind farm, and the other one, the green one, is the community where the wind farms is not owned by the local community. So you can see that in the blue case, the community wind farm, more than 70% of the people living there say that they are very supportive of an increased development of wind power in Scotland. So that study was done in Scotland. And another more than 20% were supportive. Of course, in the case of the non-community wind farm, the support was also substantial, but obviously lower. And then even the impact on the landscape was seen as by the community-owned wind farm. 50% of the people said there is a very positive visual impact of the wind farm on the local landscape. So they really like to see the wind turbines. Similar study done in Germany, again, two communities, one owning the wind farm, the other one not owning the wind farm. The red one, Nossen, is the one that does not own the wind farm, and the blue one, again, is the one that owns the wind farm. So you can see that people asked, do you like more wind turbines in your neighborhood? That in the case of the community-owned wind farm, the majority, clear majority, has a neutral or positive or even very positive attitude. They want more wind farms in the neighborhood. So it's very obvious that people just like to see more wind turbines, and that in the case of community-based ownership, problems of acceptance are quite different. We've even come to discussion, and that's a very serious matter in some countries around the world, that some people now pretend that there is a wind turbine syndrome. It says that people are getting headache from the wind turbine in their neighborhood, and that's something we have to deal with, actually. So as an association, we get requests, what can we say if people say they get sick from that wind turbine? So fortunately, there was a study done by the government of Massachusetts, and they gathered some experts, environmental, but also medical experts, and they said they couldn't find any evidence for a wind turbine syndrome. They saw that there is a clear relation between the symptoms that have been described and a factor they identified as annoyance about the wind farm. So obviously, if people don't feel related to the wind farm, they see it as something they are annoyed about, then they don't
like the wind farm, and they refer that, the headache they get from that, to the wind farm. But actually, it's something that is more in how they are related to this project. And then the doctors came to the conclusion that this should be encountered by best practices, of course, appropriate planning distances to residential areas, but also by community ownership, because it's obvious that when people own the wind farms that they are more positive. So what we can see now, there are some parts of the world where it's really a mainstream model. Denmark, well, there's estimations of around 200,000 families owning wind farms. Germany, their shareholders, more than 200,000 to 300,000. There are many countries now in the world which have started to look into community power. I think it's a quite remarkable statistics here in Germany. German ownership of wind power in 2010, out of the 27,000 megawatt, more than 50% were owned by individuals. Then substantial share also was owned by developers, which are usually small and medium-sized enterprises, and only 7% by the utilities. And these 7% own 80% of the conventional capacity. So there is really a revolution taking place in this country, but you can see that that's possible. So these 27,000 megawatt today, contributing already 10% to Germany's electricity supply, they are mainly owned by individuals, by communities. We've understood this importance for the future of wind power from the beginning, and that's why our association, we've put a special focus on promoting community wind. At the end, it's also a matter of democracy, because the closer we are to the people and the more they are involved in the project as shareholders, the more they can take part in decision making, the more democratic it will be. That's why we established a community power working group as kind of output of the first World Wind Energy Conference, which we did under this special theme of community power in Canada. And one of the colleagues who was involved in the conference, Jose Echeverry, he will speak later in the next session. He's here. Jose? Not here at the moment. Jose. So it was a very successful conference because the politicians came to this conference and they saw almost 1,000 people there who really wanted to invest in wind energy. And so the minister, who was just new appointed, he then said, yes, okay, I will try to make sure that you will have the right conditions. And then he kept his promise. And about a year later, the first feed-in law in North America was adopted by the Parliament of Ontario. That was a great breakthrough. And Ontario is now kind of pioneer of community power because they even gave a special incentive to community projects. So community projects have a higher feed-in tariff. We also saw, on the one hand, we want to promote community power, that there is a risk of watering down this term of community power, which is a very attractive term, like sustainability used to be, but now everybody talks about sustainability. So that's why we decided we should have a definition of what are we talking about. Of course, on the global level, we have always to be a bit abstract, and we are always in this kind of trying to balance on the global level to work together, but support local people. So that's why we came to a definition of community power to make sure that really it's not community power. It's not when a big company just sponsors a local kindergarten, but when it's real shareholders and stakeholders from the community. So we set up three criteria. One is the shareholders of the project. The second is the voting control of the project, and the third is the benefits of the project. And we said that if two of the three criteria, more than 50% belongs to the local community, that's what we call community power. It doesn't mean that we don't want other projects, but we just want to make sure it's clear what community power means. Politicians need such kind of guidance, of course, that they understand if they want to support wind, if they want to get the support of the people, they should look at such criteria. Of course, the reasons why we did it has also some technical reasons why we came up with these three criteria, because the legislation in different countries is different. What I also wanted to mention here is, of course, again, seen from a global level, there's a huge range of potential forms of community ownership. It can be a simple company. According to our definition, also can be a farmer or two, three farmers. They can create a company.
Of course, the most common term would be a cooperative. But then again, it depends on the local legal situation. So that's something that you should try to find out here in Japan, what's the best model for that. And I know there is some experience here. So it's very important, of course, to create the necessary networks and talk about exchange information, which models are working well. I'd like to refer you to our next World Wind Energy Conference, which also will reflect a lot what's the current status, and I see this as a next step after the 2008 Community Power World Wind Energy Conference that we had. So we will have the next Community Power, Citizens Power, we called it, to make clear also that there is an aspect of citizens' rights and democratic decision-making involved. It will happen in Bonn in July, and we have got an overwhelming response so far with almost 200 abstracts from almost 40 countries all over the world, from also developing countries, fortunately. And again, here we will have the people that are actually involved in community projects. Can be mayors, can be local utilities, it can be small, medium-sized companies, farmers. They all come to exchange, share experiences. I think this is really key, that we create the networks without centralizing too much. That we create the networks that we can assist each other, that we can help each other, and then make it a success, mobilize the people, and then at the end lead to a cleaner, more sustainable, and also more democratic energy supply, which will also be safer, not only in environmental terms, but also in terms of for the economy. Local resources are always available almost everywhere, and if you use them, then it's good for the whole society. Thank you very much for your patience, and I look forward to the discussion. Thank you. それではパネルディスカッションの方に入りますので、パネラーの方は壇上にお願いいたします。Na Stefan, da geht bitte gehen da. それでは第2セッションのパネルディスカッションに入ります。司会はモデレーター、私、環境エネルギー政策研究所主任研究員の山下がお送りします。ちなみにですね、私日本に住んでるんですが、ベルリン自由大学というベルリンにある大学の博士課程もやっております。というわけで、ちょっとステファンさんとはちょっとドイツ語の会話があるかもしれませんが、頑張ります。で、今日はですね、第2セッション、オーナーシップと市民参加ということで、先ほどの、キーノートのスピーチでは、風力発電から見た、コミュニティパワーウィンドウということを中心に、お願いしました。で、ここではですね、風力に限らず、さまざまなプロジェクトに関わっておられる、しかもさまざまな立場で関わっておられる、そして地域もまたいろいろある、そういった点から、オーナーシップと市民参加を中心に議論していきたいと思います。失礼。今日の会議自体はですね、今85名ぐらい会場にいらっしゃっていると思います。それからユーストリームでの中継もしています。で、アーカイブできてますので、もし今日の会議ご覧になられてですね、人に伝えたいということがあれば、環境エネルギー政策研究所のホームページの方から過去のユーストリームのアーカイブご紹介いただければ、今日の模様全部配布できますので、ぜひお伝えください。では、第2セッションの議論入っていきたいと思います。まずはですね、パネラーの方に自己紹介と、各地域でどういうことに携わっておられるかという話をしていきたいと思います。で、今日はですね、地域もバラバラですので、長野県から、お日様新興エネルギーの原さんですね、それから今日名古屋から来ておられますが、プロジェクト自体は青森でやられていた丸山先生、それから東京世田谷区長の保坂様にも来ていただいています。秋田からですね、重ね紡ぐという団体立ち上げておられるプランナーの田宮さんに来ていただいています。
では、まずセッションの最初にですね、自己紹介と、やられていること、まあ、特にオーナーシップ、市民参加という観点も、後々議論していきたいと思いますので、では原さんからお願いいたします。皆さんこんにちは。ご紹介いただきました青久野新風エネルギーの原と申します。長野県の飯田市、まあ、信州の南の方からやってまいりました。飯田市は10万5000人余りの、標高500メートル前後に、まあ、居住空間がある、まあ、地域でございます。それから周辺の町村も入れますと、17万人ぐらい、1920平方キロですから、ほぼ大阪とか香川県と同じぐらいの面積の地域に17万人という地域でございます。まあ、そんな中で取り組んでいることですが、まあ、2004年度、まあ、実質的には5年に入っておりましたが、市民出資という仕組みで資金調達をして、それで、まあ、CO2 を削減する事業に投資をさせていただく。そしてその投資をした事業から生まれる価値をですね、出資者に還元していくというような仕組みで始めております。先ほど午前中にお話ありました、鈴木さんが北海道で立ち上げた市民風車の仕組み、市民出資という仕組みを使わせていただき、その知見を得てですね、その後今までに5回ほどファンドを創生してきました。約8億4000万ほどになります。これでできた太陽光発電、あるいは省エネルギー、あるいはバイオマスの事業等あるんですが、特に太陽光が中心で進んでいますが、今210箇所、現在建設中のを除いて210箇所、1440キロワット近いですね、太陽光発電が設置できました。そしてそれが地域に分散的に広がって、まあ、CO2 を削減する事業、そして出資者の方々に、まあ、分配される事業ということになっております。合わせてすみません、その事業をですね、出資するだけではなくって、現場に来て見ていただくというようなですね、出資者ツアー、まさに、市民出資者とそれから地域、そしてそれをやっている事業をが一緒になって進めている、そこに、行政がきちんと関わっているというような事業を行っております。では丸山先生お願いします。はい、丸山です。よろしくお願いします。仕事としては名古屋大学の、大学院の環境学研究科というところで、社会学の、研究と教育に携わっています。で、まあ、再生可能エネルギーが、まあ、地域により、よく、まあ、根付くためにはどうしたらいいかと、そういうのが研究のテーマでありまして、まあ、本業である研究と同じぐらい私が、大事にしているのはやはり良い事例を、日本の中でちゃんと増やしていくと、ということを、目指しています。で、まあ、だからというわけではないのですが、まあ、青森県で、NPO による市民風車の、が一本あるんですが、まあ、それの、運営する NPO の理事長をしております。ですので、まあ、形式的には私は発電所長ということになるわけで、まあ、社会科学の、研究者で発電所長というのは多分世界でも私だけじゃないかなと、思います。で、まあ、良い事例、というふうに、まあ、先ほど言いましたけれども、まあ、私が考える良い事例というのはやはり、多くの人が満足する、より多様な人が満足するというのが、良い事例だというふうに思っています。で、風力発電に関して言うと、実はまあその直接ものすごく儲かる事業ではない。もちろんやり方によっては安定して稼ぐことはもちろん可能ですけれども、ものすごく儲かるわけではないですので、そういうまあその直接的な経済効果もいいんですが、そのいかに付加価値を作り出すかという、そういうところに、力を入れています。で、まあ、青森の風力発電の場合、市民出資なんですが、地元の人が大体半分、まあ、地元の県レベルですね。で、残りの 50% がまあ東京、大阪といった大都市です。で、まあ、そういう意味では半々なんですけども、その人たちの間に、まあ、人のつながりをうまく作り出すということ。
でそれを通じて、単に出資のお金をこう戻すということだけではなくて、風車が立っている地域の農産物の販売ですとか、そういったその風車をきっかけとした波及効果、それを作り出していくということに力を入れて活動をしています。ありがとうございました。では次、保坂区長お願いします。はい、じゃあちょっとパワーポイントの一部を使って、説明したいと思います。世田谷区長の保坂信人です。5ページ目を出してもらえますか。最初にまずですね、区長に就任したのが4月ですから、当然東京電力福島第一発電所の事故で、節電ということが言われていました。あれ、ご覧になれますか。すいません、何かちょっと変ですね。あ、じゃあちょっと調整するんで、はい、じゃあ続けます。節電ということが言われていて、いつ電気が止まるかは分からないということでしたので、東京電力に世田谷区の電気、どこまで供給できて、そして、現在の使用量はどれだけなのかということで、今ちょっと出かけたのは、東電が今もやっている電気予報ってやつなんですけれども、この電気予報、つまり、コンピューターの画面で、あるいはスマートフォンで、今はこのぐらい使用しているという部分を世田谷区というローカルの、データを出してくださいと。で、結局いろいろやり取りをしたんですが、最終的には東京23区のデータを お見せいたしますということで、世田谷区のホームページにそのデータをアップしました。これはどういうことかというと、いわば、これですね、東京電力がこういうのを出していて、次のページを出していただくと、これが世田谷区に東京電力から送られてきたデータですね。で、これ8月31日で、かなり暑い、夏の盛りですけれども、見ていただくと、去年の1336万キロワットっていうピーク、削減目標が緑のところで、実際使ったっていうのがこの青い線ですけれども、だいぶ余裕があるということが、もう7月の段階からすぐに23区っていう、かなり広いとは思いますが、それだけでも分かったということです。で、こういったことを踏まえて、次にですね、世田谷区では PPS というですね、特定規模電力事業者ということで、じゃあ、8ページ、9ページお願いします。枝野経済産業大臣に、申し入れをしましたというのは、世田谷区で一応 PPS を導入するということになって、6億7000万円分の電気料金を東京電力以外の、いわば発電事業者に変えますと。で、これ、区民からの反応としては、一般の家庭で、自分の家でこれをやりたい、どうしたらできるんだろうかと。これはいわゆるその系統という、その発電された電気が送電線を通って家庭に配電をされるという仕組みの改革が必要であるということで、こういったことを申し入れました。その小売自由化の拡大、今まさにこの瞬間も議論が続いていると思いますけれども、その点と再生可能エネルギーをですね、被災地を支援する、例えば南相馬市、南三陸町などと世田谷区が交流があるわけですけれども、そういった制度改革を求めたということが、この間の活動です。とりあえずそのくらいで。保坂様ありがとうございました。では、パネラー最後としてタミヤさんに、今の活動と自己紹介をお願いいたします。はい、秋田県から参りましたタミヤマユミと申します。よろしくお願いいたします。秋田県の再生可能エネルギーに関する状況をまず最初にご紹介させていただきたいと思います。秋田県の再生可能エネルギーの潜在的な不存量ポテンシャルというのをですね、全国の中で並べてみましたときに、北海道を除いて第2位のポテンシャルを大きく持っているというふうに
持っているのだそうです。で、中身としましては、風力、大変強い風が沿岸寄りに吹きます。また、あと地熱があります。それから豊富な森林資源のバイオマス。バイオマスの中には、農業も大変に盛んですので、稲わらもみがらといったものも入ってきます。それから、冬は長いんですけれども、夏は実は太陽光も強く、差しているので、太陽光の方の発電も考えられるということで、非常に大きいポテンシャルがありまして、県レベルでは、東京都と地域間連携を直接結んで、再生可能エネルギーで発電したものを送っていこうというようなものも視野に入れているといるそうです。で、一方でですね、地域の、人口の状況なんですけれども、今手元でちょっと数字を見ましたところ、平成20年で110万人 の県全体の人口だったんですが、実は毎年ですね、1万人近い人口減少が、続いておりまして、自治体が一つずつ消えていくような急激な人口減少と高齢化が進んでいます。で、もちろん集落の存続をすごく心配している方々もいらっしゃいますし、若い人たち、私も実は2年前に秋田に、それまで、東京で仕事、環境関係の仕事をしていて戻ったんですが、若い人たちにとっては仕事がないということが、なかなか地元に戻れない大きな理由になっています。で、エネルギーに関しまして、私の今の、事業活動との関わりなんですけれども、今の地域資源のデザインということで、食や、その林業の関係の、なんていうか、産業部分と消費者のつながってないものを新しいデザインで、提案していこうということで、オリジナルプロダクトを作ったり、デザイナーさんやクリエイターさんと一緒に、新しい、提案をしていったりということをしているんですけれども、実は3月11日去年のですね、地震の後に日本酒業界が大変に東北全体で見たときに、大きなダメージを受けまして、特に、原子力が福島 の、 原子力発電の影響で廃業に追い込まれかねない倉本さんも大変たくさんいらっしゃいました。で、その中で、そういった方たちにも、お酒と倉本さんの声を聞いていただくようなイベントを、秋田県の倉本さんが中心になって主催しようというお話がありましたときに、ぜひエネルギーのことも一緒に考えていきたいというような倉本さんのお話がありまして、その時に ICEP の飯田哲成さんに、お願いをいたしまして、コーディネートさせていただきまして、トークイベントを開催しました。で、再生可能エネルギーや、あとは一方でその日本酒の存続というのもの、両方興味持ってらっしゃる方っていうのはなかなか少ないと思うんですけれども、それらを組み合わせることで、日本酒好きな方も再生可能エネルギーのことを考えたり、再生可能エネルギーに興味がある方も日本酒をそこで初めて飲んでみたりという、そういう場を作っていくということを少し知ったりしました。で、そんな中で、そのようなお付き合いの中で、先月からですね、秋田市を中心にして、再生可能エネルギーを地域のオーナーシップでどうやって広げていったらいいかなというような勉強会をスタートしたという、本当に始めたばかりというような状況です。はい、ありがとうございます。皆様ありがとうございました。ではここでですね、前川さんから今まで4つの方のお話聞いて、何かコメントをいただきたいと思います。先ほど前川さんからは市民風車にもいろんなタイプがあるんですよということもおっしゃってましたので、それも含めて何かコメントいただけますでしょうか。Yes, well, when I'm listening to the, thank you very much for these speeches here, the contributions, of course we come again to the point that there is such a big variety possible. When we see that there are communities and groups of people, maybe volunteers at the beginning, then they can again, they could create a kind of cooperative and can become very active in promoting this and create business opportunities even for the local citizens. When we think about the role that municipalities can play in this, of course I'm not so familiar with the system here in Japan, but I heard that it is possible to have a local utility now also, which could contribute and generate own electricity, only investing in renewable energy. I should mention that the first feed-in tariffs were introduced by municipalities in Germany in the 90s. Solar PV, then it was really just a dream to have this as a national law. But there were 1, 2, 3 pioneer cities that said, we pay €1 per kilowatt for PV, which was
at that time 10 times as much as the electricity price. That was done by local decision makers. So this is on the one side where local politicians could of course help, but also can become an actor directly involved in this. And I'm very pleased of course to hear that there are already these, like you are already involved in this. So what can I say on this? I'm just very pleased about that, and I hope that you can have the right networks here in Japan to exchange information that you have and the experience you have, and talk about the barriers that you faced and where you find from your experience. I think this is especially important. What is, from your experience, the problem and where are the opportunities? Thank you. And one thing I want to say, of course, my focus was, of course, on wind power primarily, but I think most of it is also relevant for the other renewable technologies. So we as World Wind Energy Association also try to support the other renewables, just to be clear. So, but of course, my expertise is more on wind. Thank you. ではこれから議論の方に入っていきたいと思います。で今日はですね、第一セッションでも、やはり人の話になりました。第一セッションのテーマはビジョンと実現ですけれども、何かを考え、そして実現していくというところでは必ず誰がどうやってやるんだという話になりますし、みんなをどうやって、一緒にやっていくんだという話になります。ですからこのセッション、オーナーシップと市民参加というのがテーマですけれども、かなり重複する面はあると思います。それでもいろんな事例でですね、それぞれのケースを聞くことには非常に価値があると思いますので、そこは重ねてやっていきたいと思います。で、今日のテーマとしてですね、こちらから3つ提示したいと思います。1つは市民参加の難しさと意義になります。これは第一セッションでもかなりお話しされました。市民参加というとすごく美しい話が中心になりがちなんですけれども、やはりそこに至るまでにはいろんな過程がある、その経験をシェアしたいと思っています。2つ目に人材とネットワークの重要さ、これも第一セッションで議論になりました。ちょっとパワーポイントを出していただけますか。私もですね、こういう会議に出席させていただいたり、いろんな方とお話したりという経験たくさんあるんですけれども、その中でですね、前に出られる方っていうのはこの図でいうと一番前に立っている方なんですね。何かいい事例があると必ず一番 100%、人生と時間とですね、情熱をかけてやっている方が出てこられる。しかしその後ろには、例えば銀行の方なんかが助けたりしているわけですね。それから自治体なんかも 100% やっておられる真ん中に来るんじゃなくて、後ろからサポートする組だと思うんです。その後ろにはさらに 10%、例えば本業は違うけれども手伝ってますよという方もいらっしゃいますし、空いた時間手伝っておられる、普段は家にいる方ってもいらっしゃる。でそのさらに先に 1% 自分の時間とお金を使っているという方もいらっしゃる。こういうつながりも非常に大事だと思いますので、この中で、一番前に立っている方だけではなくてですね、後ろにいる人材、意外とこういう人が役に立つんだよとかですね、そういう点も含めてお話しいただきたいなと思っています。3つ目はこういう方がいてもですね、意識だけでなんとかなるっていう話ではない。もちろん意識は大事で、意識があれば大概のことはできるんですが、できないこともある。そのためには、頑張ろうと思っている方を助ける仕組みが必要になってくる。そして、行政ができること、手助けできることは何なのかという点で3つお話聞きたいと思っています。じゃあ消していただいて、でまず最初にですね、市民参加の、意義と難しさ、市民参加自体もですね、いろんな捉え方がありますので、私の思う市民参加でもちょっとお話していただいて、その上で、意義と難しさをご紹介いただければと思います。でなるべく生の経験を生かしていただいて、生々しい話がいいかなと思ってます。では、ちょっと2分3分ぐらいで、簡単にご紹介いただければと思います。難しい質問ですけど、そうですね、やっぱりさっきの議論にもありましたが、100人が100人同じ思いではない、100人が100人違う思いを持っているということは間違いないです。同じ目標に向かっててもですね、自然エネルギーを普及しようという同じ目標に向かってても、それぞれがみんな違うということは間違いないと思います。ただいずれにしても、その自然エネルギーを普及っていうか、自然エネルギーってまさに地域の大事なその公共財でもあると言えると思うんですね。ただそれに気がついてない人たちっていうか、市民っていうか地域の人がいっぱいいる、ほとんどそうなんですね。一つは私たちが今、もし私がこの前にいる人だとすれば、
それをやりながらその地域の人たちにそれを知っていってもらう、そしてそれが実は大事な自分たちの持っている資源を生かすことになっていくんだということに気がついてもらう、そんなことをしていかなきゃいけないんですが、なかなか気がついてくれないし、難しいところはいっぱいありますね、はい、はい、丸山先生お願いします。はい、まあ、市民参加の難しさというところでいうと、まあ、一つはものすごく手間がかかる、例えば合意を形成するとか、まあ、そもそもどんな人がどういうことを考えているかっていう、それをまあ知るということ自体にものすごく手間がかかるので、そこは難しいです。で、当然その、まあ別に好意的な人ばかりとは限らないという、そういう意味での難しさというのはある。で逆に、これはでもただ意義と裏腹であって、実はその、でもやっぱり直接聞いてみないと人々が何を大事にしているかわからないんですよね。で先ほど、まあ、私の事例で言えばそのいかに風車を使って何か地域の振興に役立てるかっていうことになりますから、やっぱり彼らが何を望んでるかっていうのはやっぱり、コストをそれなりの手間暇かけてもやっぱり彼らに聞かないと分かんない。で、まあ、そこで分かったのは、まあ、彼らにとっては風車はある意味どうでもいいけど、でもそれが自分たちの農業に役立つんだったらそれは嬉しいっていうことが分かったということ、それはやっぱりやらないとわからないということですね。で、あと、まあ、人材とネットワークでいうと、私はだから今は多分その 50% の部分、このファイナンスとかメンテナンスとか開発とかそういう業務を、支える仕組みがすごく大事だと思っていて、で逆に今はそういうところが事業をやっててるんですよね。でだからその逆に地域のためにどうやったらいいかっていう、そこの一番前面に立つ人を支えるのではなくて彼らが前面に出てるんで、それが結構、まあ、実際に難しい問題をこう今そういうプロジェクトが増えてるんじゃないかなということですね。はい、それは後でまた、はいはい、お話聞きます。ありがとうございます。先ほど第一セッションですとですね、備前から来られていた竹本さんなんかも、どうしても話を聞いてくれない人がいると、その場合には逆に全て一旦向こうのことを聞くんだと、でその中からまた道が見えてくるという話をされていて、今、丸山先生おっしゃったのはまさにそういうことかなと思います。では、補佐官区長お願いします。はい、世田谷区は人口が88万人いまして、多分今現在は90万人を超えていると思いますが、大変人口が多いですね。で、まあ、電力ということで言えば消費地、大消費地であると。で、その区民の意識というのは大変、まあ、高くて、今回役所で PPS で、まあ、若干東京電力より安い電力を購入しましたが、場合によってはその電力を共同購入して、再生可能エネルギーを自分たち、まあ、自分の家ではあるいはそのマンション丸ごと、まあ、使いたい、こういう人たちが相当数いるという地域でもあります。で今区で、考えているのは、まあ、行政にあるのは一応その信頼だろうと、ね、でその信頼ということが一つのこう軸になって、まあ、場を設けていくんだと。でその場というのを自然エネルギーの活用促進地域フォーラムというのを、まあ、ちょっと立ち上げました。これはもうかなり区内に存在する全金融機関とかですね、全大学とかそういう枠組みであって、そこに農協も世田谷区にあるんですが、政協もいろんな方たちに入っていただいていると。でそこでいくつかのその再生可能エネルギーの、まあ、世田谷区の場合やっぱり太陽光パネルと太陽熱が中心になると思いますけれども、それを大量一括購入で広げようよという、まあ、そういった事業をやる人たち、同時にもう一つの軸としては被災地で、もう一回雇用と、そのあるいはその秋田県やあるいは長野県でもいいんですけれども、そういったその電源を立ち上げようというところにですね、応援をして、
あるいは選択的にその電気を購入するということをやりたいと、まあ、この2つの流れに今なっているんですね。で、それを行政自身が事業体になることなく、むしろそのインフォメーションをしっかりしていって、正確な情報を出していく、特に今固定価格買取制度の詳細な実態はまだ明らかでないので、情報というのはとても大事になるんじゃないかと。で、そこに市民が自由にアクセスできるフォーラム、シンポジウムというものをかなり頻繁にやりながら全体としての後押しをしていくということを、要するに行政から考える市民参加の条件づくりとして考えています。ありがとうございます。こういう、自然エネルギーをやろうというシンポジウムですとですね、よくある事例としてはやはりどうしても、小規模な自治体の事例を見るというのが多いと思うんですね。で、ソ連の話、第一セッションですごく皆さんやる気が出たと思うんですけれども、家に帰るとですね、東京で何やろうかなという話が結構出てくると思うんですね。それ今までそうだったと思うんです。ところが今保坂区長おっしゃってたように、都市部に住んでいてできることっていうのは最近すごくたくさん見えてきたと思うんですよね。それをこちらでは提案していて、しかも行政が前に出るんではなくて裏方で、地味な役割ですけど、それをやっていくと、きちんとやっていくということをおっしゃっていたと思います。ありがとうございます。じゃあ、タミヤさんお願いします。すごく生々しい話します。ですね、コミュニティパワーという概念を私たちもいろいろとICEPの方にレクチャーいただいたりする中で秋田でも学び始めまして、これをやっていかないと、いくらポテンシャルがあっても利益というのが全く地元に落ちずに、大きな資本の東京に本社がある会社や海外の会社に持っていかれてしまって、それというのは今までの大会社を誘致してくるような、でも景気が停滞すると撤退していってまた雇用がなくなる、そういう構造と同じだなということで、絶対に地域にオーナーシップがないといけないなということはみんな感じ始めています。で、特に風力でそういうものが動きが出てきてるんですけれども、その議論のリーダーというのがやはりコミュニティ全体が高齢化しているせいか、やっぱり大変大先輩が多いんですね。で、よく考えるとですね、もしそのチームの平均年齢が60代だとすると、これから始めて10年後にまた事業が本当にうまく立ち上がっていくとき、主要なメンバーっていうのは70代ですよね。で、2050年ってなったときにやっぱりすごい30代が動かなきゃいけないなっていう危機感を私は、持っていて、それを共有できる人たちが不思議なことにシンクロでたくさん増えてきて戻ってきていまして、再生可能エネルギーの知識がなかなか最初はみんなないんですけれども、例えば地づくりであるとか勉強会であるとか、そういう時に意欲が高いので、なるべく情報を共有してですね、今できるか分かんないけど勉強しながら一緒にできることを考えていこうねという話を呼びかけて、なるべく自分より若い人を巻き込むようにしています。で、難しさが非常にありまして、それはやっぱりその引っ張っていく人がどっちのディレクションに引っ張っていくかによって地域のそのコミュニティパワーの形が全く違ってしまうので、そこはやはりこういう場をいただいたのがすごくありがたいんですけれども、世界の最新事例、いいモデルをどうそのまま真似しても多分うまくいかないので、当地域で自分たちで考えてですね、自分たちで議論をして、根付かせていくかっていうところはやっぱり紆余曲折や対立って言いたくないんですけどいろんな方がいるので、時間をかけてやっていかなきゃいけないところかなというふうに感じています。はい、ありがとうございました。ステファンの方からはですね、何か海外でこういった市民参加で小規模な自治体でも大規模な自治体でも、特に今お伝えしておきたい良い事例というのがあれば、ぜひご紹介いただきたいと思います。Yes, well, I mean, of course, there is such a big range now, especially when we look at Denmark or Germany, such a big range of projects. It's just now mainstream, and I think this is important to understand. It's mainstream when you look at Germany, for example, you look at the national targets for renewable energy. They areMay look ambitious when you look at the prefecture, the state level.
they are more ambitious. You look at the local level, they are really ambitious because many municipalities now want to come to 100% renewable energy supply. Of course, it's much easier to do this in the rural areas because they have more space and less people. And that's usually then done in the case of rural areas. They can use wind, they can have some biogas. There's this quite famous village, Yünde, which has a lot of bioenergy, also uses this for district heating. So the whole heat comes from this bioenergy plant. Also, big cities can, of course, do a lot. We just talked about Copenhagen, where there is an offshore wind farm in the harbor that is 50% owned by the citizens of Copenhagen. And now more and more cities are also investing in wind farms, the major cities that are not directly in the city, of course, because usually these cities don't have the space, but in the surrounding there may be space, and so they invest in that either directly as a local utility, or it could be that the citizens can buy the shares. What a big city, for example, like Tokyo could do, and actually I suggested this at the last meeting to the metropolitan government, there's a number of cities now that have started setting up solar cataster, that is a map of all the buildings in the city, and that gives information how suitable all the roofs are for solar thermal or photovoltaic. I think in a big city, that's probably the easiest way how to cover at least part of your electricity share. My hometown, Bonn, they have such a cataster, and so they came then even to the conclusion, if you use all the roofs that are suitable, and you can look for every roof, so I have a look for my own house, 25% of the electricity of the city of Bonn, including industrial uses, can be covered only from PV from Bonn. That's remarkable. So a city can help on this as well. And this is a project how the city can mobilize that the citizens have the information. It's not difficult to access this information. Again, of course, we have to see larger cities is a different story in rural areas. I think rural areas is much easier and maybe happening more, but the different form of renewable energy offer such a broad variety. Again, and we're not talking about this just coal or nuclear or gas. We're talking about different renewables with all the range of sizes is incredible. So the options are enormous. And I just also look forward to how Japan will even create new models for this and the rest of the world can learn from that. Okay, thank you very much.では2つ目の質問でですね、人材ネットワークの話をしていきたいと思います、まあここにおられる方はいろんな場所でもお話をされていますし前に出て、まあ、ある意味しゃべっておられるんですが、まあ、皆さんを支えてくださるような中で意外とこういう人大事だったんだよなとかこの人の助けがすごく大事だったという点、まあ、個人名出してしまうとあれなのでそれは出さずにこういう人がすごく重要だったという点を少しお話しいただきたいなと思います、まあ、やっておられる 100% やっている主体それから行政というのは当然重要な2つだと思うんですがさらに加えてという意味であればどういう人が出てくるかもちろん行政の中のキーパーソンの話もしていただいて結構ですお願いします、はい2つくらいに整理できればと思うんですが1つはまあ、非常に地域のにこだわった話になりますけれども、私がこのことをいろんな人からサポートを受けて立ち上げようとしたときにですね、行政も含めてほとんど反対というかやめた方がいいよとそれはもう無理だよっていう意見の方が確か多かったと思いますしかしですね、私がそのこととは全く関係なくですねお付き合いをしていた地域の人たちあるいは本当に飲み仲間って言っていいぐらいの人たちの中にですねお前がやるんなら俺は支えてやるよと言ってくれる人が数人いましたでその人の気持ちあるいは言葉がですね私を後押ししてくれたというふうに思っていますそれともう一つはですねいざ始めようとした時にですね地域事業として地域の人が頑張るのはこれは当たり前です。でも10万都市にですね、じゃあ自然エネルギーの知見が豊富な人いるの?あるいは市民出資をやろうとしたときにそういった法的な問題も含めて知見を持った人はいるんですかって言ったときに残念ながらないんですね。でもその知見を持った人は日本にある。あるいは
必ずあるはずで、そういう人たちの知見を使わせてもらったり協力をしてもらう、この2つがですね大変重要だったし、そこがですね今私がひょっとすると前に立ってられる大きな要因だったのかなというふうに思っています。はい、ありがとうございます。まあ、よく町おこしなんかでは三物って言いますよね。よそ者と若者とバカ者ですよね。多分この中で言えば原さんはバカ者になっちゃうと思うんですよね。みんなが反対する中でもやると。で外部から支える、まあ、我々もお手伝いさせていただきます。よそ者がいる。あと地域で、まあ、心が分かっても一つの条件だと思うので、まあ、そういう若手が今もう何人も事務所を手伝っておられますよね。まあ、そういうところも一つやっぱり自然エネルギー事業であってもそういう町おこしと同じようなことが当てはまるのかなと聞いていて思いました。で丸山先生お願いします。はい、ちょっとすみません、先ほどの話と若干かぶりましたので、まあ、一つは、まあ、ハード的っていうんですかね、そのビジネスとして固め脇を固めるために、支える人っていうのはこれやっぱりすごく大事で、で、まあ、日本の場合だからそういう人たちが脇を固めるのではなくてメインプレイヤーになってしまっている、これが難しくなっている一つの背景かなと。というふうに思います。で、で特に例えば風力とか小水力とか、まあ、あるいはバイオマスでもそうかもしれませんけれども、結構その、メンテナンスオペレーション、メンテナンスとその経営判断みたいな、そういうビジネスとしてのリスクをちゃんとこう固めるというところが立てるところまでみんな頑張っちゃうんですけど、その後が意外とおろそかになるんで、そこのこう足元を固めるというのは大事かなというふうに思います。で、あとはやっぱり人材とネットワークという意味で、まあ、原さんの場合は多分本当に地元にいて地元に、地元で事業という形だったんですが、まあ、私たちの場合例えば私は出身東京で、当時青森市に住んでた、で青森市に住んでて そこから離れた鰺ヶ沢、というところでやったんですね。で、で一つはやっぱりその県庁所在地レベルで その中核都市の人たちの、人材がやっぱりうまく、秋田のように今できつつあると思うんですけど、そういう人たちの役割というのはやっぱりすごく、重要になってくるんじゃないかな。でこれはほとんどの地域、私はもう例外ないと思ってますけど、やっぱり地域地域にやっぱり私的利益ではなくてやっぱりその地域の未来を考えている、まあ、ある意味地域のために働ける人ってのは必ずいると思うんですね。でそういう人たちを、例えば、まあ、先ほど言ったビジネス的な部分とかあるいはまあ、その仕組みを作り出すとかそういうところで支えるということが多分大事で、まあ、特に、まあ、県庁所在地レベルでのそういうところで住んでいる市民とか、まあ、大学とかそういうところの役割というのは結構大きくなんじゃないかなと思います。最近地域公共人材っていう言い方もされるようになってきましたけれども、やはり地域の方で、そういう助けることができる人がいると。まあ、先ほどの第一セッションでは北海道の鈴木さんなんかは、まあ、とにかくやってみればいいんじゃないかという方をおっしゃってましたけれども、まあやってみるという人がいてもそれを必ずビジネス的に支える人がまたいるわけですので、まあ、そういうところをまた地域でできれば一番いいと思います。では保坂学長お願いします。まあ、これまだ始めようとしているところですので、どういう人材を求めているとかですね、どういう人材がいればいいなとかそういう点でも、コメントいただければ。やっぱり3月11日の地震と原発事故があって、で一見日本の社会は変わっていないかに見えますけれども、それは次のものがまだ明確な形を取ってきていないからという理由だけであって、まあ、根底から変わる要素があるというのを感じています。というのは先ほどの自然エネルギー の地域フォーラムを開いてみても大変、まあ、注目度が高いということですね。そうすると、まあ、私も市民運動とか NPO に近い、ところで、まあ、政治家としても活動してきましたから、この話題についてやはりその市民運動とか NPO で、まあ、かなりその厳しい条件の中でね切り開いてきた人たちの功績って非常に大きいと思うんですよ。ただこの世田谷区88万人ということで見たときに、まあ、いくつか の種類の人たちがいて、例えばその区の経済界ということでいうと実は、昔ながらの
江戸時代から世田谷にいらっしゃった方々が それなりの顔役で経団団体の代表をしていたりとか、農業協同組合があったりとか、そういう意味で、そのこう古いその地域の中での、まあ、有力者という人たちがいます。で、皆さんの中にも大変関心が高いです。で、それプラス今度はその生活協同組合とか、あるいは NPO だと、あるいは市民事業と、まあ、そういう意味ではその古いということで対比して言うと新しい、新しいって言っても30年40年住んでる人もいるわけですけれども、で、その2つの人たちが同じ目的で、あるいはその事業としては形は違うけれども、その相互にこう乗り入れながらやっていくと。で、人材としてはですから、そういうそれぞれの立場の人にきちっと話ができて、で、公平な情報をそのどっかに独占させるとかいうことをしないで、やっていける人というのがとても重要だなと。これは行政の側から見ても、その行政がいわゆる市民事業だったり、あるいは全くの事業としてこれやりたいという人も含めて情報提供していくためには、どっかの企業だけにこれここだけですよって話は絶対できないわけで、そういう意味でこの行政とそういったその市場規模で言えばものすごくチャンスだと思うんですね。で、そういうところを公平につなぐ人、そしていろいろな社会的な立場の人とコミュニケーションがきちんとできて、まあ多分原さんが言い出しにいるんでここまで来たってところあると思うんですけれども、やはり旗は振っていいこと言うけれども実務の詰めはしない人って多いですよね。だから両方できて両方できて、なおかつ私利私欲を求めないという方が何人かいれば、かなりがらりとこの社会変わっていくんじゃないだろうかと思います。ありがとうございます。第1セッションでもですね、どうやって広めていくかというところで、やはり、オピニオンリーダーはこの中にいると、まあ、今日100人ぐらいいたら5人ぐらいはそういう人いるんじゃないかと、総連ハマスも言ってましたけれども、まあ、そういうところをしっかり見つけていくというのは小さくても、まあ、大きくても規模にかかわらず非常に重要だということかと思います。それから、まあ、公の心という話をされましたけれども、うちの所長の飯田がですね、よく最近書いているのは、まあ、原さんなんかを見てですね、リーダーには3ついると。で、1つは、公の心をちゃんと持っている、私利私欲が走らない、なおかつビジネスのセンスも、ちゃんとあると。で、3つ目にはやはり地域で信頼がされているという点を言っていますね。これもやはり非常に重要なことかなと思います。それをいかに見つけるか、まあ、うちなんかはよく飲み会なんかでもそういうのを気にしながらお話したりしますけれども、まあ、いろんな形で説明会とかを通じて、広めていくのかと思います。ありがとうございます。じゃあタミヤさん、まあ、こういう人材欲しいなとか、もうユーストリームで募集していただいてもいいんでぜひお願いします。そうですね、はい、今言っていただいた公の心とビジネスセンスと信頼という3つの点で、地域で一番、外からヘルプ人材欲しいなと思うのはビジネスセンスです。はい、実務ですね。ただ実務はなんていうかビジネスベースでも補完できるかなという気もしていて、実はそこは第一ポイントには来ないんですよね。うん、そうですね、欲しい人材っていうのはやっぱり一緒に走ってくれる人は地域を超えてたくさんいる方がいいなと思っています。で、今はいろいろソーシャルネットワークでもたくさんつながれるので、そういう方の輪が広がっていくことが望ましいなと思っています。それから、ちょっと感じましたのが、先ほど、リーダーとその後ろにフォロワーがいる図を見せていただきましたけれども、私がここにこうやって呼んでいただけたのも、実は地域の中にそのもっとリーダーっていうのがいまして、そんなに、こういう社会的な311などの環境がある前から、その再生可能エネルギーの資源のポテンシャルを訴え続けてた方っていうのもいらっしゃいますし、あとは、実は市民風車っていうものが秋田の中にも3基でしたっけ
ありますし、また増えていくと聞いているんですけれども、そういうものを、立ち上げた方、ごく少数で立ち上げたというかやってらっしゃる方がいて、そういう方にいつもですね、こういう状況になる前からご相談をしたり、こういうことやりたいですよねとか、秋田 100% 出資の風車も1基ぐらいその将来欲しいですよねというような夢物語を2年ぐらい前から話し合っていたんですけど、そういう方がいてくださったことで、あのフォロワーとして私やその若い人たちっていうのが続いていけるなと思いますので、やっぱりそういう方たちとあのが大事だと。あとはやっぱり今運営している勉強会でも手弁当で手伝ってくれる若い人たちが面白い面白いって言ってあの手伝ってくれたり、あとはやっぱりあのコミュニティパワーっていう概念を通じて世界とつながれることにすごく好奇心を持って、そこになんか地のフロンティアというか、ずっと秋田にいるとやっぱりなんか毎日のルーティン、日常生活面白くないな、仕事面白くないなというところで、でもそういう機会があるんだったら外にも出てみたいという方たちが来てくださるので、そういう方たちが支えになってくださるというような状況です。はい、ありがとうございます。シンクグローバリー、ローカル、アクトローカリーという話もありますし、まあ、ソーレンなんかはローカル、アクトローカリー、シンクローカリーとも言ってましたけど、まあ、それは全てつながっているのかなというふうに思いますね。ではちょっとですね、時間が結構あと20分ぐらいですので、仕組みの話をしていきたいと思います。で、ですね、まあ、今まで活動してきた中でこういう問題点があったと、まあ、これは事業のリスクは自分で取れっていう話なんですけれども、そうじゃなくて、ルールとかですね、行政のルール、国のルール、両方ですね、この辺でですね、今まで乗り越えてきた経験というのがあると思います。まあ、必ず壁があるものですけれども、壁をあの正面から叩き潰して乗り越えるとかですね、あの上を乗り越えるとか、回り道をして乗り越えるとか、いろんな方法があったりですね、ありますので、まあ、その辺も含めて、こういう仕組みというのがあればよりやりやすいとか、この仕組みなければもっとやりやすいというのもあります。それから地方公共団体、まあ、行政ですね、そちらの役割という点は、今でもいくつか話出てましたけれども、もう一度あのもし追加することがあれば言っていただければと思います。じゃあここは、まあ、人と回りして最後補正にまた、あ、ごめんなさい、ステファンに、また仕組みの話をしていただきたいと思います。では原さんからお願いします。はい、そうですね、あの行政との共同というのは非常に必要だと思います。それで、まあ、私どもの例から言わせてもらいますと、最初にあの公共的な建物に屋根を設置する際にですね、飯田市ではその公共財産の屋根を貸すについて目的外使用の許可をですね、いろんな議論町内ではあったと思いますけれども、20年間、まあ、私どものファンドの事業計画期間である20年間のですね、長期にわたる目的外使用を認めてもらったって、これがやっぱり非常に大きかったというふうに思っています。ですから必ずしもあのお金は飯田市実は一銭も出してないわけですが、そういった仕組みでですね、その市民事業を支えるということも結構大きなもあのことかなと思います。それと同じようにですね、これからも私どもいろんなこう自然エネルギーなりを作って、あるいは取り組んでいきたいわけですけれども、 できるだけ事業リスクというのはですね、抽出してそれに対策を取って事業計画を作っていくわけですが、リスクとして分かるんだけれども、どうしようもない事業ベースではどうしようもないリスクも出てくると、そこをどう行政として支えるようなですね、そういった仕組みができていくのか、ここも結構大事なところかなと、まさにここは保坂区長さんにも、コメントをいただきたいところですが、はい、そんなことも考えております。はい、で飯田市というと必ずこの20年、長期で貸してくれという初めての事例という話をするんですけれども、一方でまだあの縦割りの壁みたいなのを感じるときはありますか。原さん続けて。すごくあります。具体的な例になりますが、その市民共同発電というか太陽光発電を設置してもうすでに7年ぐらい経ってきますと、当初それ予定されてなかったんですが、屋根の吹き替えですとかそういうことが、出てくるということになるんですが、でそこはですね、きちんと行政協力してやること、その吹き替えについては事前に連絡をして、こういうふうにしますよということになってるわけですが、そういうのが町内で共有されてない。ですからその、主管部署ですね、その建物を主管している部署とそれから建設部等の技術的な部署が、勝手と言っていいんでしょうかね、勝手にこう相談をして、いざ
設置その取り外す時になって言ってきて、そうすると次につける時に実はその吹き替え方法だと太陽光発電がつかないというようなですね、そんなことになってしまう、その辺を共有するようにということは今も言い出しにお 話をしながらやっているところです。はい、ありがとうございます。では丸山先生お願いします。はい、まずあの 行政の役割ですけど、あの多分一番大事なのは、自らはエネルギー事業をやらないということだと思います。で、やっぱりあのこういうものってすごくそのあの自然エネルギーってやっぱり地域の自然条件によっていろんなそのやっぱりノウハウを蓄積していかなければいけない。これはあのもちろん社会のこともそうですけど技術的にもそうなんです。でそういうものはやっぱり蓄積していくためにあの行政がやるとやっぱりその担当者がどんどん変わっていってしまうので、決してやらないという、これが一つあの大事なポイントだと思います。で、もう一つはやはり、もう少しその社会的にじゃあ良い事業っていうものを、緩く考えながらやっぱりそこへ、競争を促すような。で例えば、風力の問題でいうとその環境への影響で、これはあの手間とお金を無限にかければ、限りなくゼロに減らせる。でもその手間とお金を無限にかけると今度は風力事業が事業として成り立たなくなる。で、そういう意味で今実は手を抜けば抜くほど収益性が良くなっちゃうという、仕組みになっているわけですね。でこれをだからあの例えば丁寧に、調査をする、丁寧に合意を作るということが、プラスになるようなそういう仕組み作りというのは大事だと思います。で具体的には例えば、デンマークなんかだと、ある程度その公的、公的に存在するデータに基づいてここだったらもうアセスやんなくていいとか、あるいはここだったらまあ、事業者が判断してやってもいいけれども、反対運動いけないするされるかもしれないよってそういうランク付けをするわけですよね。で、まあ、まともな事業者はインパクトが少ないところに立てるわけですよ。で、そういうだからあの良い事業を進めていくため その仕組みを作るということはこれは多分すごく大事で、と同時に例えば世田谷区さんも、あんまりだからもう、いくら風力、自然エネルギーであってもそのなんか地域をないがしろにするようなところからは買いませんとか、そういうそのマーケットとして、そういう、そちらが買う側から支えると、ということも多分大事かなと。で、まあ、日本の場合ある意味、有機農業とかでそこら辺 の, 仕組みあの蓄積は実はすごくいっぱいあるんで、結構応用できるものがあるんじゃないかなと思っています。ありがとうございます。そうですね、自ら行政をやらないと、まあ、あくまで情報とか裏支えをするということと、まあ、選択のところでも役に立つんじゃないかということですね。はい、では、補佐課長お願いいたします。当事者として自ら行政が事業者になるといかに悲惨な結果がこれまであったかということを飯田さんからもよく聞いておりましたんで、まあそういうことなのかということで、実は世田谷区でも太陽光パネル1台取り付ければ10万円という補助金は実は今年から廃止をしました。だから額面から見ると予算少なくなってるんで、なんかこう一歩後退じゃないかなっていうふうにまあ、思う人もいるみたいですけれども、先ほど申し上げたようにやはり行政へのこう、まあ、信頼というものを、まあ損なわないように、まあ、情報を常にタイムリーな情報を的確に出しながら共同でそれをシェアできる、まあ、テーブル、まあ、それの、スタートが先ほど言った自然エネルギーの地域フォーラムだったわけですけれども、そういうものをこう、まあ、継続していくと。だから多分まあ、夏以降ですね、かなり初期到来ということで太陽光パネルなどのいろんな業者の方が派手に宣伝をしてですね、専門店ができますとかいろいろ展開があるだろうと思うんですね。いう時にどこでどう判断したらいいのってもう全くわからないっていう声がやっぱあるわけですね。例えば消費者センターみたいなところが世田谷区にありますけども、まあ、相談を受けてもまだ今のところはね、そういった知識がある、まあ、フェアにご情報を、まあ、いい点と悪い点とここを見てくださいみたいなことを言えるだけの人はいないので、そういうものをやっぱり整備しなければいけないのかなと。その、まあ、購入するということに対するこう消費者のサイドでの、まあ、チェックだとかある問題点なんかを言うと、それから
事業者とか意欲的な人たちに補助金じゃなくて、やっぱりこれからの時代はスペースですね、場所にをこう提供していくと。そうすれば、例えば再生可能エネルギーに直接絡まなくても、例えば省エネ、ベンチャー企業とかそういうことも含めて立ち上がること、スペース代というのが一番大きいわけですね。世田谷区みたいなところではそういうことを空き家とか空き店舗の活用なんかで産業政策としてもこうやっていくということができないだろうかと思っています。またファンドもまちづくりトラストファンドっていうのはすでにあって、いろんな意欲的なその市民事業なんかにこうファンドを上げたりもしているというような活動も、すでにあるんですね。でこの分野で、そういった市民事業投資ファンドみたいなものを考えるということも一つかなと思います。からいろんな万が一の災害とかそういう時に行政がカバーする仕組みっていうのは、多分最初の今みたいな段階で構築してビルトインしていかないと、何かが起こった時にこの分野だけ補填しましょうっていうのは絶対できないので、そこはいろいろ工夫しながらぜひ現場の声出していただければと思います。ありがとうございます。情報という点でいうと私大学で非常勤講師もしているんですが、なんかこの自然エネルギーを増やす仕組みを考えてごらんと学生に出すとですね、価格 .com の自然エネルギー版があればいいんじゃないかと、電気版、自然エネルギー施設版ですね、そういう話もあって、情報の整備やはり大事だなと思っています。で最後におっしゃっていたようなのは、自然エネルギーともう街づくり、街の計画、そこまで全て絡んでくるという話かと思います。それはまさに縦割りの壁を取っ払う計画になると思いますので、その点は非常に大事かなと思います。じゃあ最後タミヤさんお願いします。まだと言いますか、自治体との直接的な関わりというのがあんまりないので、それはこれからの課題かなと思っています。世田谷区の4人市長さんからですね、そういう形を引っ張っていっていただけるような自治体さんは、たくさん場もですね盛り上がっていくと思うんですけども、必ずしもそういうところばっかりではないですから、そういうところにどういうふうにアプローチしていくのかなっていうのはぜひですねいろいろな方にお知恵を拝見していきたいなと思います。さっき言い忘れましたが、今ちょっと世田谷区長として発言しましたけど、もう全国あっちこちの自治体で何かやろうとしているところとか準備しているところ多いはず でどこがやっているのかを一番知っているのがICEPの皆さんかなと思います。で、基礎自治体で、連携して、うちはこういうやり方考えているよと、うちは、消費地サイドとそれから発電ができる立地とそれぞれ違うと思いますので、そういうその、交流フォーラムみたいなものも相当有効なのかなというふうに考えています。ではそれは私たちの宿題ということで考えてみたいと思います。では、ステファンの方からですね、こういう今までのような取り組みがある中で地域の、自然エネルギーのプロジェクトというのを、さらにやりやすくような仕組み後押し、デンマークですと投資の、条件として地元の自治体であることなんかもありましたけれども、他にも何か地域の自然プロジェクトを促進するような仕組み、もしくは自治体の役割というのがあれば少しコメントいただけますでしょうか。Yeah, I think coming back to what was said earlier, the one really basic precondition is that you have some pioneers, local pioneers. How to mobilize them certainly has a lot to do with the cultural circumstances, so that's one part. But I think what's been mentioned here is also it's important to have also the business pioneers, because it's important that community-based renewable energy investment becomes a mainstream business model, a mainstream business model that will become the mainstream business model for the energy supply of the country. And a lot can be done. I think what I tried to present, that's why I referred to that in my presentation, is obviously the most important precondition in the case of grid-connected renewables is a good feed-in tariff, which has two elements, a guaranteed sufficient price and a guaranteed access to the grid.
If you have that, it will be much easier for the business-minded experts to do the rest. You can, of course, have many other support schemes in addition to that. And there are some countries that have additional, or regions or municipalities that have additional instruments, like in Ontario, there is a community power fund that especially funds communities in the development phase. It's a similar fund in Scotland, where they're giving support, also technical information to the communities that want to do that. I would say this can be very useful in the initial phase, when you do not have yet the... You will also need to work it right with companies like developers, and communities can do that. I don't think that a community now, they have the how to do wind measurement or how to purchase a wind turbine. This kind of industry has to be created, and also bear in mind, it's a huge opportunity. There will be thousands of jobs in such companies created. But as these companies are not existing at the moment, obviously, at least not the number that will be needed, it may make a lot of sense to have some specific support for such tasks. I think when we come to the next stage, where this is a mainstream business, and you're sure you do the investment, and the projects are really bankable, and the banks know how to deal with it, then it might not be necessary anymore. Because then even as it happens nowadays in some other countries, the developers, they go to the communities and suggest them, do you want us to develop a project here? And you can then invest. And so this would certainly be in the situation for Japan, is something that could be looked into. And also, of course, that could be done via local energy agencies. They're quite common also in some countries, where you have a municipality setting up an energy agency that gives advice to, and again, that ranges from individual PV or solar thermal roof up to a community large wind farm. So again, I think it's important we come to the point to have the right political decisions and the right frameworks, so that the aim has to be make it a mainstream business model. ありがとうございました。で、残り時間がもう5分切ってますので、ちょっとこのセッションでの質問というのは、なしにさせていただきたいと思いますが、最後に、まあ、オーナーシップと市民参加という、テーマでこのセッションやってきましたけれども、まあ、今後さらにこういうことをやっていきたいとかですね、まあ、市民参加の点でも、何かお考えがあれば、もしどなたか案があるかと。いただきたいと思います。今後の見通しという点でですね、こういうことをやっていきたいとか、そういう計画がある方、何か急に難しいテーマ振っちゃいましたね。次のビジネスというか、まあ、次の、プロジェクト、何か原さんとかお考えありますか。はい、そうですね、今やってるゼロエンシステムを今、今年度は飯田市以外にも少し広めさせてもらいましたが、これをもう少し充実してこの南信州地域全体で取り組みが進めば一番いいなと。それともう一つはやはり、固定価格借り取り制度が始まる7月以降ですね、やはり今までは、補助金をもらって設置するか、あるいは、ゼロエンシステム補助金なくてもですね、個人住宅ということに限られてたわけですが、これを地域の事業者たちの人たちとも連携しながら、まあ、リーディングカンパニーを中心、地域のリーディングカンパニーを中心にして、少しそういった産業用の太陽光発電によって、まあ、いくつかが集まってメガワットになるというようなですね、分散メガワットと言っていいんでしょうかね、そういったものにも、取り組んでいきたいなと、当面そのところが目標です。はい、ですね、まあ、世田谷区で、これからですね、まあ、いよいよ固定価格買取制度ということが、まあ、あってですね、で少なくともそのこのタイミングを生かして、いろんなことをやってみようって、まあ、機運を高めようと、まあ、思ってまして、これは民間の人たちがやるシンポジウムも含めてですけれども、やっぱり今ここで話していることって一般の区民の方ってそんなに正確にはなかなかつかみづらいところがあります。で、一番やはり分かりやすい点があってですね、やっぱり区役所は、
東京電力以外に接続したよねと、でうちはできないのかなと、でそれはまさに経済産業省に要請してですね、それは前倒し実験プロジェクトでもいいから、再生可能エネルギーの共同購入モデルケースなりテストというのをやらせてほしいということを今申し入れています。でそういう形で一般の家庭がどう選ぼうかといって、うちはクリーン電力を選ぶよというふうなことが一つでもこう見えてくれば横に広がるのは早いのかなと、でもその壁もちょっと厚いと思うんで、ぜひ頑張ってみたいと思います。はい、ありがとうございます。大丈夫ですかね。はい、ではですね、このセッションではですね、いろいろな事例について、いろんな立場からの、ご意見等をいただいてまいりました。最初に整理した図ですと 100% やる、原さんや丸山先生の方もいらっしゃる、それから後ろから支える、それもいろんな幅があって、そしていろんな立場、仕事も様々ですし関係性も様々ですし、そういう人たちがいる。なおかつ、小さな自治体だからできるのではなくて、小さな自治体でもそれなりの苦労はあるし、なおかつ、すごいことをやってきている。一方で、私は都会に住んでるから何もできないということでもない。いろんな選択情報をつく、使っていく、そういった点で自然エネルギープロジェクトというものにいろんな割合で参加することができるということを示せたのではないかと思っています。で、ステファンからは世界の潮流、それからオーナーシップ、市民参加ということが自然エネルギーとの関係性、お金の流れだけじゃなくて気持ちの流れにもすごく影響してきて、コミュニティというものが自然にプロジェクトとして非常に重要であるということを実証していただいたかと思っています。それではこのセッションを終わりにしたいと思います。どうも皆様参加者の方に拍手の方をお願いします。